Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani ma program athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV chomwe tikakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV. Ife chimene tachiona pafupi nthawi imene ndi chimene timabwera nkumachiyipira m'manja zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake Mulungu sakumatimvera chisoni, akungotikanda chifukwa chake choyiwalira. Mumba amene wasangidwa tikamuonesesa mumba watiwonongera dziko la Malawi kunjira zambiri. Mwa zinthu ndikhoza kuzikamba zinthu zokwana mwina zitatu. 1, mumba anapanga plani ndi mwana wa Chakwera, Nick Chakwera, ndikuchosa kampani imene imagwira kumatipangira ma passport ife. Iwo aja ndikupita kwina kwake, anakhala Malawi momono kungoti anatuma anyamata kuti azikaphunzira mmene amapangira ma passport. Asanamalize kukhala ndi experience, anthu aja anathamangisa kuyithesa contact imene imapanga ma passport athu a original muno mu dziko la Malawi. Koma mumba ndi Nick Chakwera anazitenga ngati ana ophunzira kwambiri. Paka migration chakuyiseka ya ku Blantyre ukasegula ku Lilongwe. Ndikumapanga ma passport opindwa kukhala ati amumba ndi mwana wa Chakwera, Nick Chakwera. Lero lino muno Malawi amene ndili ndi nzeru angasekere kuti Achakwera esanaphonye penalty asanga munthu ofunikira kukhala mumba. Amumba omwewo akhala akuvutisa amwenye pakatipa. Koma nthawi yonseyi iyeyo amazoti amwenye amapangira nkhaza anthu onzika dziko la Malawi. Kumapeto kwa mumba pamene aoneka nkumaita mene muchamo nkumaonesa ngati akugwira ntchito yotamandika. Koma zimene sizinapindulenso ngakhale fa Malawi. Munthu wanzeru angamati mumba ndi munthu oti ndi wasogolo. Pompano myezi yadusayi ya mumba anaseka malonda anthu aku Tanzania ndi aku Malawi asamapangirane ma business. Paka katundu wa mamiliyoni anaonongeka kunzuzu ku bodako chifukwa cha mumba yomweyo. Lero lino mumba chakansankha kukhala vice president. Ife Amalawi kumati iyayi Achakwera asanga mwanzeru. Kodi amumba adakhala mtsogoleri, nkhaza zonse zimene atiwonesera ife amumba wapangira Malawi zonse ziyefeta iwala. Kodi ife tili ngati mbuzi basi timangoyiwala zina zonse timangoyamika zimene taziona kuti pali mphale apa ndikudya basi ndikuyiwala kuti kuchandigenda mwala ndikumati zulo tiyeso ndikadye mphaleje koma ili siku lake lomwelo. Amalawi pena pake tiye tizionesesa. Cabinet ya Chakwera yonse palibe munthu wabwino. Amumba anaononga ma business okaya ambirimbiri ochokera ku Tanzania kubwera ku Malawi kuno. Banana nthochi inaonongeka zinthu zambirimbiri za wanthu. Kodi chimene ankapangira mumba zimene ndi chani? Chimene chinapindulira ife Amalawi ndi chani? Zimene anapanga mumba cha ali nduna kumene kucha nkumapanga zimene zichazo. Lero lino mungamayime panopo Malawi kumati ya Charles Town koma tiyamikire zimene apanga Achakwera. Ine mene mulibe. Ine sinimangoyime mayamikira mamina. Ine ndizakhala samu yawo mpaka lekale. Sindizayamikira munthu otipanga zinthu nkhaza kwapangira Malawi. Sindingamuyamikire munthu wankhaza ine moyo wanga. Ine ndi Malawi, munthu Malawi zitipangira so nkhaza ife Malawi. Ngati amumba amene atipangira nkhaza ife. Lero ma passport amene akhoza umene kucha kunti a fake. Plan imene yopanga amumba tazi zawo. Pali ndama zambiri zimene asowesa amumba acho. Kumapita ku UK uku. Makagula zinthu kuchende ku Bushade, gulachi na mumba omwewo. Lero lino tiziti Achakwera asanga munthu wabwino kumanena mumba ngakhale mtsogoleri. Amalawi wogona kwambiri mbuzi za wanthu.